Ég heiti Stefán Örn Jónsson og ég einn af eigendum Skipalyftunar. Skipalyftan hún náttúrulega mestu leyti þjónustu við sjávarútveg og sjávarútvegsfyrirtæki en við svo sem alveg komum að öðru en okkar vinna felst mest í því að þjónusta þessa aðila og við erum náttúrulega með mannskap sem svona færumlega í allt. Hjá Skipalyftunum starfa í dag svona 43-44 að sjálfsögðu erum við með rennismiði og velvirkja og stálskipasmiði og velvirkjar eru náttúrulega í þeim verku sem tilhera vélum og dælum og öðrum búnaði. Við erum að vinna náttúrulega mest með stál, við vinnum líka með ryðfrí stál, við erum tölvert í áli, en eins og ég segi, okkar vinna felst aðalega í því að geta þjónust að skipa á flotan okkar. Við erum náttúrulega mjög vel búin tæki með sambandi við glussalagnir og annað. Við erum með fín tæki í sambandi við stálskipasmíði, bæði klippur og beigjuvelar og allt sem rafsugur. Við erum með skurðavél. Síðan höfum við aðgang að upptökumannvirki sem lyftir alltaf 1000 tonnum. Þar erum við að taka skip og erum í þessari svokölluðu bara slippþjónustu. Við erum með 3 krana sem við getum lyft upp þungum tækjum og svo erum við náttúrulega með öfluga málingadeild. Við höfum alltaf reynt að fylgja tímanum þannig að við getum uppfyllt þar óskir sem við gefum okkur út fyrir. Segja aldrei nei ef við teljum okkur eiga möguleika á að gera hlutina.